cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kɛ mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛ ruacdan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö kua̱r tin ca woc kɛ South Sudan, kuäär ni Salva Kiir Mayardit, jɛn dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ŋot kɛn kɔn ɣöö rɛy ruacdan wä kɔn thi̱n derɛ gɔaa ɣöö ji̱n derɛ subscribe kiɛ derɛ nyuak bä kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö bi yɛn lɛr in kɔ̱kiɛn tin bëë bi yɛn kula liŋ kɛ thok nɛɛni ti naath. Ɛ jɛn lɛr dan banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cikɛ mɛ cia nɛn ɔ kiɛ cia thun kɛn cia kɛ nɛn. Kɛ cäŋ kä 3 kä pay 8 ruɔ̱n 2024 lätni ca kuäär in kä maktab yio̱o̱ni min di̱i̱t kä South Sudan ni Honorable Dier Tong Ŋɔr, ca jɛ woc. Ca gua̱a̱th ɛ gua̱l Honorable Bak Barnaba Col. Bak Barnaba Col ɛ jɛ ramdan ca la̱th gua̱a̱th yio̱o̱ni kiɛ kuäär yio̱o̱ni rɛy wec kä South Sudan, kuäär ni Salva Kiir Mayardit nɛmɛ ɛ mi ca lat. Ca kuäär tɔ ca kɛ liöm kiɛ ca kɛ gua̱c, kɛ ca guic i̱ kɛn i̱ dɔ̱ŋ dee ram min pay ben ɔ la̱t, mi gɔaa leni la̱t. Jɛn duɔ̱ɔ̱pdan ci kɛn jek ɛ jɛ. Ca wut ɛmɛ ca jɛ wee rɛy la̱t, Honorable Dier Tong Ŋɔr, ca woc gua̱a̱thdan ka̱p kɛ yio̱w thi̱n, ca duel yio̱o̱ni, ca kuäär ca jɛ ka̱m Honorable Bak Barnaba Col. Nɔmɔ ruac Salva Kiir Mayardit. Ɛ jɛ ruac in ca kuɛn kɛ kɔr thiaŋ kɛ gua̱a̱th ëë pay wä, kä ŋuɔ̱t ruac kuäärä min te rɛy wec kä South Sudan kɛ thaa 8 rɛy jam kä radio ni tin di̱t in kɔn te rɛy wec kä South Sudan. Ci ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɣöö cɛ tuɔɔk ca ram mɔ ca jɛ gɛr. Ci mi guiɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɛ Dier Tong Ŋɔr, jɛn wut ɛmɛ, kä wut ɛmɛ jɛn Bak Barnaba Col, kɛn ɛ ti kɔn ti ca gua̱c rɛy wec kä South Sudan kɛ kui̱ kuäärä mindan in kɛp yio̱w rɛy wec in wi̱ni. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Ban jek mi dɔ̱diɛn.